voor Hans en Bouke. Chaotisch ode aan Hauke en Hans. Ze geven vanavond een onesie een kans in deze show. Op de radio. Een chaotische ode aan Bouke en Hans. Ze geven vanavond een onesie een kans. Wat een duo. Deze studio. Bouke en Hans. Hans en Bouke. Hans en Bouke. RTV NOS. Draait door. Ze gaan ervoor. Zie Bouke lekker likken van die cake mix. Hij kan het nu wel shaken, want hij krijgt niks. Bouke koning. Je beloning. Had ik dan de spellen meegenomen, anders waren wij toch nooit gekomen in je dromen. Niet gekomen. Bouke en Hans. Hans en Bouke. Hans en Bouke. RTV NOS. Draait door. Kom op, dames en heren. Ze gaan ervoor. Handjes! Here we go, here we go. Bouke en Hans. Hans en Bouke. Hans en Bouke. RTV NOS. Draait door. Ze gaan ervoor. One more time. Bouke en Hans. Hans en Bouke. Hans en Bouke. RTV NOS. Draait door. Ze gaan ervoor. Ze gaan ervoor.